Ecchi hobora hoborot sok tebodor loge tuli duribong rejjo a dej bidejor nanan gorojor hobor. Ejo salen ek somare ekkan ekkan guri sok tebodor loge hoboror pada ullese. Bego polim tuli duribong Poschim Tripura Lok Sabha Sangsod Biplab Kumar Debe kendriyo rel montri Ashwini Vaishnawor loge dega guri hoda batta oi dijonor. Biplab Kumar Debe kendriyo rel montrire hojoli gore rejjot rel jogajogor bebosta aro bara puribo. Sette Agartala to Guwahati bidire ekkan rel salu guribette hoda dilo kendro rel montriboi. Aja guri sei relan jadi madi salu guribek guri. Ecche benne Sports Authority of India arhaniye cycle rally gora oi. Sei mejbanot ajil elo Tripura rejjor rajyopal Sunanu Indrasena Reddy Nallu. Aro ajil elo montri Tinku Rai suttu dangor dangor mukpattigun. Enor sringkola a mattolli obijanor lare hingiri homa jai sette ecche Unakoti jela sador Kailasahar jela pulijor super SP office-ot ekkan temmang bidi jai. Sei temmangot ajil elo pulijor DGP IPS Sunanu Anurag Dhankar, Kailasahar thanar OC DIG Ratiranjan Debnath, Uttor Tripura a Unakoti jelar police super Abinash Rai, aro ajil elo Kailasahar thanar OC sutto pulijor nanan moladaror mukpattigun. Temmang sejonar jere hobor tobegunor songmomi oinei janan dilo DGP Anurag Dhankare. DGP onai iyan tar pottom Unakoti jela beranot ejana. Ain sringkola rokke guribette bana pulijor ham noi. Iyan sadaron nagorigor bolabol lage. Sette bege bolabol dibar daras rageye. Aro hoye rejjot ikkunu doj goreyegunor 30% uguri saja di oye. Ecche Unakoti ejanai bojoman gom lagilo holo Anurag Dhankare. Ei temmangor jere Dharmanagar aro Kanchanpur 13 nombor TSR battalion-or loge dega gora jebo hoye DGP Anurag Dhankare. Udaipur Raibari bamot hoyek din por por rubber gaj, nanan phol het hitti gurigunor het hittigani sum marei don. Ajole honna sum marei don, heyo jone met no padon. Sei bepare onekbar jaguluk oye. Gelle hoyek din age Raibari a Purbo Gokulnagar Adam Ponchayet bamot Forest Doptorottun hiju sara dibatte hojoli goron. Sei doge Forest Doptorottun hoyek hajar sara di oye. Committee gune sara gajchun lagan. Laganar hoyek din jere onumanik 8000 sara gaj habi donnoi duj goriye gune. Bej guri jor denai het hitti goriye gune osomossot pocchon. Hi goribak udin no padon. Khowai idu bej guri jor denai joro pani jome age buiyot. Dhan habi gorot tulibar ju no padon het hitti goriye gune. A indi buiyot paniyo nai, dhanani sej oi jalloi. Ikkunu hobalot at het hitti goriye gunor. Ecche sok tebodor somare hobor iyot dujei dilong. Bege somar bodi follow guri thago Jum Sodok Times loge. Patturu turu.